Tak kalau mula-mulainya masuknya Allah menggarakkan ditakualah hari jemu pakai di karang janji jurun diangan beradok-adok jenan patui. Maka dipanggialah kari baik ipa jobisan disaru kaum jo kira baik panjang dan bakaratan laweh dan basibirian korong jo kampuang salangkoknya. Nan jauh dilayangkan surek nan hampir ditatiangkan sirih nan sajiran makanan turui. Maka sepakai segala mamak saizin datuk pengulu di hari sehari nangko dijapuilah si marapulai japui sarato jo adaiknya. Komah nan dijapui alah latibo nan dianta pun alah sampai datang sarato pengiriangnya. Sesuai baundang Sultan Jo elok tamu dibawa naik elok alik dibawa makan. Maka pihak dek kami si pangkalan ditampek paneh barasah hujan bepusu nalah basugiro manatiang jamba juadah kurang namakan. Yolah. Dek bijak jenang manatiang nan tahu digarak dengan raso lah tadanga piliang babuni iyo di dalam pada ukuran. Maka ditiliak dipandang-pandang cukui berisi cawan pinggan lalu berdiri si bujang palagan tangan manatiang ke ruang selo takanak kupiah di kepalo laki si sampiang tanu lamo. Jawik bajawik cando piriang lego balego cawan gulai teko gadang memecah ruang cangkia ketek babilang tangan heralamato memandangi. Pihak kepada susunannya. Di tengah awan bajomba di tepi samui bairiang nago bajuak kiri kanan berisi langkuk semparono. Sanang hati sayuk pikiran bak umpamo bintang di langit ibarat ombak di lautan. Limbak nan dari padu itu aluran nasinan ke tengah. Jikok dino dimanuangkan asa muasa da ulunyo. Padi sirani rani Aceh tumbuh di padang patapaan iyo di lereng kedataran. Di jamu adek putih linduang bulan masih nembukan nalang-alang kariang di singa paneh patang. Datang paneh dilingkuik-lingkuik tiba hujan di kakak-kakak secetok aram kuat diayam lah kami mengkosiohkan. Lalu dibawa ke lasuang batu di bawah baringin sonsang tumpuan dagang dari jauh. Babilang gadih menumbuat timpo betimpo alu jatuh. Balego pantang balagu nan bak pendeka sama pandai. Jamu caruah pantang basakam tapi mangko badadak diindang mangko baratah. Sesukik bareh di tanah panuh lah kancah je kuali. Nalita makan dahulu salo menyalo alik datang. Namun nasi berpantang susu makin disanduk makin panuh. Tak kalau masuk saya suat tampang nan tiba dari jauh. Sabala ruhun tanah Yaman di bawah Datuk Suri dirajo dua je cati bilang pandai. Di masuk ketika itu di air matam turun dek bumi basintak naik dipabuiklah sawah jeladang. Sawah bertumpak di nandata ladang berbidang di ler yang banda beliku turun buki iyo di pariangan padang panjang. Itulah sawah lawes tampang banyak makanan orang tiga luak. Sampai kini basuo juo. Sampai kini basuo juo juadah orang namakan tahidang di mukuale. Abarang kini kostan. Saya bare orang kabalai aku mastan. Kapal asare ujang pangka biduk ala cukui Jepan layuang tambang lapeh laya bersintak nang kodoh duduk di anjuangan. Mako nan pinta je pintu kami siko sementara hari elok angin salasai elok sultan mulai wakayuah kami malapeh dari tapi sekian sambah perustan. Manyo mak peti ya. Menitahlah bendero. Yo kabakih mamak yo sambah papunkan. Sungguh kabakih mamak papunkan nan menjadi saniat yo hakikat. Niat dilaya dengan batin nak sarpek sapapeknya lah keparu silang na pangka na matok matun pekerjaan di rumah nangko. Yolah. Sepanjang runingan nalah ke tengah, pangka tahan tak pakai alik ujung talem bayi pada ambu. Kok dipandang lah rancak rupo, kok didangar lah bayak bunyi, bak padi boleh setangkai sebuah haram menanampu. Iaitu dek juadah nalah ke tengah cukik bersih kelengkapan. Hitamnya indak berkuran, putihnya indak berbaca. Maka tibalah pintak je pintu dari pangka, apalah menjadi pintak je pintu. Karena sedang waktu di nenelok. Ombak tanang angin selesai kabut tarang hujan pun tadua. Lapatik kami berkayuh mamak marapede tapi kan dia itu lalu penetan mak. Ya benar. Anda ada. Dek biasa sapo balik imba bersawi. Nan kan menjadi sawit saponyo dari ambu. Bajelo sirih ditarata melelik batang jambuaya. Taluak ado kapa tak nampak banyak kami ke balaya. Tolong dek pangka je bicara sekian sambah para mamak. Si upiak Siti Laminah bercamin sambil bersikik. Dahulu kato berstinah kudian kato berscapek yo keriban sultan. Ayo manya sebenarnya. Tadi kan nak. Lah tibo pulau titah dari sultan napolah garan penitahan. Satantangan juadah nan katangah. Lai tacito nak balai lai taraga nak bakayuah tapi kawalah. Taluak lai kapa tak nampak banyak kami kabalaya. Kan ba itu bunyi kesayahnya tadi tu. Yolah. Panggilkan yo bakandak turu istan ko imbau bakandak jalang tiok tanyo bakandak jawab apalah jawab dari ambo.
Baguncang bumi jo langit berombak lawik sailan berkumpul darah kajan tuang madanga sudi je siasek. Jurila izinkan nambo menjapuik nan tinggal caku mengampuangkan nalah terserak tantang minum jo makan. Iyo juo wak kata orang tersabuik dalam bidaran baalah bunyi bidarannya. Sekali ya gadang, sekali tapian barubah. Masuk batuka musim baraliah sungguh baraliah sinan juo. Dulu lasuang kini lah heler atau ijuak tak laku lai talang betuka jo paralon. Dek sebab kerana itu stan kini kapa balaiya di dermaga mohon bagan jiwa kabarando di meja yang bataidang di sinan Sultan Balaiya. Sekian sambah pada Ustaz. Sepanjang buah kebenaran mamak tadi lah susunan adat jo limbago saukua cupak jo gantang tak mungkin dibanding lai. Sekali ayah gadang sekali tapian berubah lapuak-lapuak dikajangi usang-usang di paburi itulah kata sebenarnya. Maka dek balai musim bak kini, kapalah sarik jemuatan, sadang bersawah di dermaga kakian kami bertumpangkan. Kan bak itu ujuk dengan caku. Yo itu. Yolah malang buruang rimbu, puyuhlah sampai dalam sangka, mulai mengunyi toko Cino. Pipik di dalam samak juo, gilu mau saya buah rumpui. Adapun kami ko orang kampung mak. Pahamlah mau pikiran usang indak mengiri jemanganan serupa pagi hati bendi. Biasa menumpang biduk kayu galah bambu pandayong papan. Balaya di tepi-tepi ke tengah takut di Galombang ke Pulau Gari di Buayo. Kini berarak ke kapal basi cukup jualat kelangkapan langkuk janjuang paranginan. Camih tiba ragu pun datang. Kok mabuk kami balaya pan yang memandang lawik basah. Malulah nyatu bertangguangkan. Dek sebab karena itu. Kok iyo nang kodoh bijaksana. Kalau si urang paibo tolong pasisia patenggangkan. Sakitu sambah ke mak petiah. Manyo sebenarnya. Ambo. Sepatah Sultan Taimbau uji kepada alek kami. Nang sabondong pulang setampuh urang cakapan biopari tampe ambo mantarkan sambah. Yolah. Adat katon ke dipersambahkan. Salorong titah Sultan tadi nan tertunggang ke baki ambo. Cucuannya lah kami tampung, hanyutnya lah kami pinteh. Lah saya makna katolah nyatu uji undiangan. Nalia bi anak tabang nan jinak nak kami cakau ambo ulang buah bicaro. Dia biasa di biduk kayu tagamang naik kapal basi rumik balaya musim kini dek pangka tolong petenggangan kan ba itu lalu penitan stan cakap. Yo itu. Pihak dek kami si pangkalan stan tak kalau mulainya kutiko marawa ke dituyah masuk pangkalai ke di kaca. Lah diukua di kabuang-kabuang diagak di kanang-kanang mencari bantuan nan sesuai nan mungkin dimakan patui. Mako samu pakailah tu jemudo sesuai andam sumando. Batau-tahu junan patui jamba di tatiang ateh meja makan secara paresmanan kunon ba itu caro kini. Kamano bantuk loyang kekian pulau bantuk lilin. Baa langgam gandangnya ba itu langkah tarinya. Seconcong nama barabah ketabek berulang mandi kama condong kama diawah tando bermain akabudi. Kini kostan sapueh mahelo puke lah tibo ritalikan dua batangguah Sultan menarimo. Jauh taibo waktu kami ulang berfikir tentang itu sekian sambah parustan. Lah sampai mak. Alah. Amanya wak betia. Ambo. Ambo ciciai di matugaran, ambo siang di matumbuahnya. Iyo puluh tu mah kironya. Gurun nyumunggu labatarah tanah nalakuang labat timbun. Kini jatah balantai papan. Nak licin kilik lah tibo nak ulam pucuk menjulai aso tekanak dua sudah tua balong buat ke Cipangka. Tapi samantang pun baik itu. Kurang sesaik sabalango dek senjang dengan baju sampai ukuran ate bawah rumiklah kami menyaruangkan. Sebab baalah dia itu. Kabar itu kami dengar. Cara berjamba orang kini pareman konon namanya. Paresmanan Ustaz. Iyo paresmanan konon namanya. Mambiak menyanduak surang makan bersendok bagarapu sambil bajuntai di kurisi. Liek pandangi nyatu-nyatu ikonyo jenih alik mama. Sekali alun mencubu mencaliak ikola baru. Panai liya cengang kemudian bayam dianjak malam. Bahasa ndak sabuliahnya. Nak sesuai songkok carano di kapuak-kapuak letak parmato. Agilah kabawa pasangan barilah kudu wapalano. Pahamlah mamak tentang itu. Lah sampai dek sementara. Sekadar itu. Berdabua bunyi ombak purih memecah lalu ke muaro. Labaniat tabuna luruh dek kilangan beti wahyu. Mengecek siang babi masuk tan berundiang malam babi minyak. Taganang indak berpematang menajun indak bermuaro elok di bandar diliakan padu melimbak keilaman. Dek kandak nasi minta dimakan, kandak ia minta ditaguak, kini baitulah narancak stan. Kok banali sesuai stantang jambanan ke tangah. Naknya salasai samparono segiro kami bertenggang. Cuci tangan bersediokan kurisi nak kami anjak pulang maklum pada Sultan. Maju Sultan Parvati ya. Ambo.
Siami Sultan Malenggang menyenjiang talih dia kaladi dalam rumi mamang batenggang tanda pemain akabudi. Kan iyo bak kata orang, elok tamu di bawah nanya, elok alik di bawah makan. Halus bahasanya orang disiko kami dianjuang dimuliakan. Sesudah sendok juga rapu cawan kabasuh tersedia. Kok gampang duduk bajuntai makan di lapiak dan tabantang. Kan ia itu kejalihnya mak. Kira-kira itu. Alhamdulillah bayaklah itu kandak Rasul kabuliah pinta mungkin kepalaku. Tapi samantang pun itu dek pihak kami syalik mungkin mandi indak kesama basah nan mudah pai je pakai. Nan tua tinggal je rendingan. Sebab itu kata ambu, aduk kepada nenek mama ataupun ibu bapa kami. Nak samu saya yang nyonan banyak mana yang manggung piriang bak langsung di dapur umum. Iko nan sulit menimbangnya mak. Ku anggan bisa dilipu aku darai dapat dipaso. Rasul Allah malampuknya pada suri ma ditinggalkan. Nambak mairi awas sonsang. Maafkan kami tentang itu. Sekian ketul sambahkan. Termilaro. Lakukan. Bahayun kami bagamangkan bak puyuak pegadang tangih unjuk nan tidak babarikan. Maru ponyo. Sultan Sararak tak sabondong ado nampai menantingga bak paneh dalam baluka. Iko na merusuh mencamehkan. Kandak di kami si pangkalan nan bagagang nak nayak yunjuang nan jan majelo di pematang. Heranlah kami memikiri rantiang ado tungkek pun tagak siriah memanjek batu yuo. Ulang berfikir tentang itu Ustaz. Sebab Sultan kenalah tahu juo sesuai ba undang urang. Ko alek seperintah pangka jamuan seperintah janang paham Sultan tentang antun. Mak sahabat ya? Ambo. De awal kata nasapatah salam tajelo di narape kata tetabuan inan banyak. Jo persambahan mama ambo jalang. Yul. Wujudnya sambah pada mama. Nyato tawalak di ukuran tabayang barih jo balapeh bana ba andai kata bida. Dek curiang barih dahulu di bidang kata tarato. Sambah tibo dialek jamu nan datang dari si pokok. Apalah jenis persambahan. Tentangan minum jam makan tak patut Sultan Batangua ada alik seperintah pangka ada tamu seperintah janang. Kan itu bunyi perintah mak. Iyalah. Laya je batin seukuran isi kulit umpama labiah ganggam arik bagang tagwah. Tibolah lukih di limbago. Apa nan talukih di limbago menurut barih je balabih. Nan bana ketu sayo narajo ketu sapakai. Ikut menyawak dengan tanang, ikut menunggu dengan data. Kini mamak bakato ciek kato kadin kato perintah tetagun kami tentang nangko mak. Bari lurih kami bertanya tolong dek pangka aja bicara lai ko adat nama itu. Sekian sampai dipunkan lah mana mau sampai dek teman daro. Lah sampai. Bak moya batang ngambacang timpo betimpo buah jatuh ambo ditimpo dek bicara na datang dari Sultan. Selorong rundiang Sultan Cako dicaliak kau jik paham disilau jemato batin kalau diratih diselisiak jikok dindang dipeberai lah nyato langgam caro. Tapi semantang pun baik itu ambual sambua kata tibo langkah selangkah kata sampai Allah rabi pegantuangan. Basulik mana nambudi nan rumi kilah kok tibo senjang berbaliak ke nambana. Nak jan basuon nan bakian elok diturik bari hadat patut diganggam ketobana paparan adat dan kawi. Orang tua sebuah hukum. Pangulu undang-undang ulama sama sekitab dubalang sama samalu. Naknya setali sejenjangan naknya saikek sabarumbuang saukua mangko menjadi sesuai mangko takana. Tiba dialek dalam jamu martabat janang menggarihkan menurut alua dengan patui. Kini datang siasek Sultan. Ko iyo alek seperintah pangka jamuan seperintah janang alah ku adat nan baitu kan baitu lalu perintah Sultan tadi. Iyo mana? Ko iyo lai memakaikan alua terantang nan baturi cupak tetagak nan baisi. Lah tak jawab tanya Sultan Cako. Allah dalam adat bana Sultan. Lai talingka di pusako pulang maklum maka Sultan. Ma'anya mak pati ya. Lai. Dan sepanjang tuturan mamak tadi itulah kata sebenarnya. Hindak diulang ditikam jajak diulangkan itu juga. Karyaan saja mempanuhi. Apun batu anyulai salampih nan daripada itu aduk kejambar nan taidang. Elok susunyo nambak siriah elok atuknyo nambak gambia gamak sadang kacak tabau tampan lai lo tapakai. Cacik di malah diletakkan. Baabana ada lihat sakahnya. Dek tukang ngaram talukihkan, dek malin indak tabacaukan, antah dek garak dalam batin. Sanjuang bayangan dalam rasul. Di masa ketika iko kini, tiba saluan baru alik, nasi taidang minta dimakan, na ia taisi minta eta gua. Supaya diparanai segala alik. Kan dia itu tadi penitama. Iya itu benar. Kok bisi Allah kedengaran, kok imbau Allah kalampawan. Ba'a diambil kesapunya.
Dua bagandiang pasai buah sabalah labuan oto. Sadang ke sawah kami namu kunun makan nalado. Namun samantang nambah itu. Dek diindang kami jo baso, diayun kami jo bodi, alun diliek lama rupo Rasulullah tibo dalam tubuh. Nan bak pepatah dinan tuwo kandai andai dinan mudo. Kok lalok dimatakan tuak, kok minum kutiko awi, kok makan di parut lita. Apaan kini? Anak gagak mati tertembak marau ke dalam ladang di bawah surau tapian. Lita indah awih pun nindak sauk lah jambahan taidang kami bertangguh minum makan. Kato sudah runjang babateh runjang dikarik tantang nangko. Dinaluri kita bersimpang pulang maklum ke Sipangkau. Lah sampai teman daro. Alah. Kato terpegang dek pengulu karih terpacik dek pendeka rundiang tersimpan di narape. Awa juaki akut sadundun laya jawatin kok tak suai. Nyatu adat berarti tumbuh nyatu pusaku beinggiran bercupak telago panuh bagantang si marjolelo undang-undang masih kandak. Karena sebab dia itu kato iyo kato antah, kato indak kato mati, kato antah, kato tetagun luya, kato umun, kato subahat, kato membunuh usah bersuo nama itu. Yolah. Karena kami pihak si pangka lagi berdua jo bertiga di hadapan minyak dengan mamak sarato jo cedak pandai langkok kepahandam basumando. Mako na ambo cubo marantang panjang untuang terserak jalo suto kok mujua ikan nambuliah kok malang karam lah ambo. Nampang dibawa katu bayo mencari bulik nang sagolong menanti sultan sekutiko alah ke dalam bana tu stan. Kami tunggu, Mak.